E aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Byenveni pour swiv. Parey labitid, nou vwar sports nasyonal pour konmanse, bodybuilding. 15 konpetiter pou pran par dan konpetisyon Régis Delaurier Classic ki pou fer sa Sanmdi apartir 8h30 diswar kot Sant Konferans Enternasyonal. Sa konpetisyon bodybuilding fizik ek Miss Bikini i pour bann atlet ki fer sesyon lantrennman dan gym Animal Kingdom selman. Pour premye fwa dan bodybuilding, pou annan en konpetisyon afilye avek en non dimoun, sirtou enn ki'n fer sikse dan sa sport lo nivo lokal. Sa i konpetisyon bodybuilding fizik e Miss Bikini anba non Régis Delaurier Classic. Dapre Delaurier, ansyen Mister Seychelles, i le senpleman rekonnet e rekonpans sa enn ki dan en fason ou en lot in ed li pour ariv kot i ete ozordi, osi byen ki pandan son bann letan ki ti la konman en atlet, sirman sa bann letan kot i ti pe fer sikse. I fer premye fwa nou fer konpetisyon. Avan nou fer li Animal Kingdom, mon fer li Régis Classic akoz, mon pou dir, ben, i napa nanryen personnel. Akoz mon pou servi sa konpetisyon pour mwan osi rekonpans dimoun ki'n ed mwan dan mon karyer bodybuilding ziska ozordi. Akoz mon krwar si mon'n ariv la, ben, ou pa kapab bliy dimoun ki'n anmenn ou la, ki'n ed ou. E mon krwar mon pou konmans avek remersi de dimoun sa zour. Mon pou mansyonn zot non, zour konpetisyon pou mansyonn zot. Pour mon kapab dir zot mersi pour led zot in fer e rezon akoz mon ti vin dan bodybuilding. Sa konpetisyon Régis Delaurier Classic pou fer Sanmdi le 22 Zen, 8h30 diswar kot ICCS, i selman ouver pour bann atlet ki fer zot sesyon lantrennman kot Animal Kingdom Freedom Square Gym. Mon pour bann dimoun ki train kot mwan la Animal Kingdom. Parey ou okouran, Georges, si ou'n swiv byen sa de trwa lannen la, napa marmay ki sorti kot mwan ki'n pran par dan bann konpetisyon ki federasyon in fer. Pour la senp rezon zanmen zot in envit nou. Zot fer krwar zot in envit nou, me selman zanmen zot in envit nou. So, mon war sa bann marmay pe train osi. Mon krwar zot deserve en konpetisyon pour pran par. E sa i en rezon osi akoz mon'n fer konpetisyon, ki sa bann marmay ganny sans pour zot osi mont lo en lasenn pour compete. Konpetisyon sa swar dan Régis Delaurier Classic pou vwar trwa eleman: bodybuilding, ki la apepre 10 konpetiter i ekspekte partisipe. Mon, nou ale, preparasyon sa se ok. Pa konnen, esper dernyen minit nou a gete ki arive. Pi al all out, try my best. Akote bodybuilding, pou osi annan fizik, parmi pou bann atlet ki'n deza ganny tit dan sa tel konpetisyon, osi byen ki bann nouvote dan fizik. I pou en konpetisyon ki pou vreman alaoter. Marmay in prepare pour en pe letan pour sa. Mon krwar tou dimoun pou war en kondisyon ek en konpetisyon alaoter ki bokou letan pa'n arive isi pour sa dernyen 2 an. Mon krwar tou dimoun i devret desann pour vin get sa bann marmay ki'n met en ta zefor, sirtou mwan menm e lezot mon bann koleg osi. E i pou en konpetisyon vreman enteresan. So, mon pe dir zot desann, vin donn nou sipor osi pour lev sa sport. Vreman, ti en pe difisil sa bann premye mwan la, akoz pe letan pa mont lo lasenn bodybuilding. Fer en comeback la, en kou, bann konpetiter i ase o nivo osi. E fer en bon swa. Mon premye fwa compete. Well, mon krwar mon'n ase train. Mon krwar tou le bann marmay nou'n determinen. Mon krwar pour mon premye fwa, mon fer ase ok. Ben wi. Fantastik, tou keksoz ase normal, training deroul sanpyon. Mon a dir sa ki'n arive sanmenm, lo stage nou deal avek. Yes. I konmans vin enteresan konmela kot bann konpetisyon bodybuilding, i osi annan Miss Bikini. Training is intense, different from what I'm used to. Not too sure what to expect, but excited, a little bit scared. We'll see. Donk, randevou pour bodybuilding i sa Sanmdi apartir 8h30 diswar kot ICCS pour konpetisyon Régis Delaurier Classic. Fransman, mon dir ou, mon vreman satisfe ki mannyer zot in prepare. Mwan, mon believe ki si en boy in compete, son preparasyon i bezwen byen. Bezwen fer li byen. Nou, zot ase letan nou prepare, zot in train, mon krwar bann atlet in byen prepare, zot pou en konpetisyon ki, mon pou dir, depi ler mon'n sorti chairman, nou pa ankor war en konpetisyon. En zoli konpetisyon ki mon krwar dimoun i merit desann vin siport bann atlet. Nou kontinyen avek handball. Lekip Beach Handball Sesel ki ti pe partisip dan Beach Games ki ti pe fer Cap Vert pa'n reisi kalifye staz knockout sa tournwa apre perdi zot de match group ki fer zot ganny eliminen. Vandredi, lekip ti perdi zot premye match 2-1 kont Lalzeri. E Sanmdi, zot ti osi perdi zot dezyenm match lo sa menm skor 2-1, sa fwa si kont Togo. I fer premye fwa ki en lekip Sesel i partisip dan en tournwa beach handball enternasyonal e lekip in ekspekte retourn dan pei ozordi. Sesel i sa landrwa ideal kot bokou selebrite atraver lemonn i vini pour detann e relax pour diferan rezon. Pandan sa bann dernyen lannen, in annan akter, aktres, sportsman, menm manm fanmir rwayal ki'n tonm anmoure avek nou pti paradi. Sa lannen ankor, Sesel i akeyir en lot gran non dan lemonn foutbol, sa i zwer Manchester United, David De Gea. De Gea ki goalkeeper klib Premier League Manchester United, in ganny vwar isi, kot la in menm tir portre avek nou bann lokal, e dapre konpran, i lo ladig. De Gea ki osi goalkeeper lekip nasyonal Lespanny, ti konmans son karyer a laz 13 an avek Lakademi Atletico Madrid, avan fer son debi pour lekip senior an 2009. Apre vin goalkeeper regilye sa lekip, i ti ed zot ranport toulede UEFA Europa League ek UEFA Super Cup an 2010. E la son performans ti atir latansyon Manchester United, klib ki ti zwenn an Zen 2011 pour 18.9 milyon liv sterlin, ki sa letan ti rekord Langleter pour en goalkeeper. Depi zwenn Manchester United, De Gea in zwe plis ki 300 fwa pour sa klib, kot la in ranport en tit Premier League, en tit Lakoup FA, en League Cup, trwa Community Shields ek en tit Europa League. Pour trwa sezon konsekitiv, ant 2013-2014 ziska 2015-2016, i ti ganny elekte konman zwer Manchester United pour resevwar pri Sir Matt Busby konman meyer zwer pour lannen, premye zwer pour resevwar sa pri trwa fwa konsekitiv. Be vwala, selebrasyon Toronto Raptors i anmenn nou lafen nou bann nouvel spor. Mon a dir ou mersi pour swiv e pas en bon lasemenn.